Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Mina olen Allar Veilma, Loo keskkooli matemaatikaõpetaja ja tänases videotunnis me räägime avaldise lihtsustamisest. Kõigepealt tuletame meelde mõned olulised valemid, mida on tarvis siis kasutada avaldiste lihtsustamisel. Alustame ruutude vahevalemiga. Selle valemi abil me saame teha, näete, selle valemi siin. Et kui ruutude vahevalem ütleb meile, et a ruut miinus b ruut on a liita b korda a miinus b, siis vaadake, me võime a miinus b esitada samuti korrutisena. Ilmselt on see valem teile tuttav. Nüüd samuti on tuttavad kaks järgmist valemit. Summa ruudu valem ja vaheruudu valem. Edasi näete, kui a miinus b on ruut juur a liita ruut juur b korda ruut juur a miinus ruut juur b, siis analoogiliselt näete, saame me kirjutada, et 1 miinus a on 1 miinus ruut juur a, 1 pluss ruut juur a. Ja kui te tahate seda kontrollida, et kas see võrdus tõesti kehtib, siis pole midagi ju lihtsamat, eks ole. Avame sulud ja koondame sarnased liikmed. Kuidas kaotada irratsionaalsust murru nimetajast? 1 jagatud ruut juur a-ga, korrutame murru lugeja ja murru nimetaja ruut juur a-ga ja saame tulemuseks ruut juur a jagatud a-ga. Ning lisaks peame teadma ka seda, et millega võrdub ruut juur a ruudust. Ekslikult arvatakse, et ruut juur a ruudust võrdub a-ga. Paraku see nii alati ei ole. Ja see võrdus kehtib ainult sel juhul, kui a on kas positiivne arv või a võrdub nulliga, aga negatiivse a väärtuse korral tuleb võtta hoopiski siis vastandarv, nii et järelikult näiteks kui a on miinus 5, siis miinus 5 ruut ja ruut juur sellest loomulikult ei ole mitte miinus 5, vaid ikkagi miinus 5 vastandarv ehk siis pluss 5. Nii et sellega me peame see arvestama ja lihtsamalt öeldes, ruut juur a ruudust on võrdne arvu a absoluutväärtusega. Ja esimene ülesanne. See ülesanne oli riigieksamil aastal 2020. Palun pange video nüüd korraks pausi peale ja lugege rahulikult selle ülesande tekst läbi. Ja nii. Näete, meil on antud kolm avaldist. Ja kui te nüüd vaatate hästi hoolega esimese küsimuse teksti, siis pange tähele. Meie käes küsitakse x-i neid reaalarvulisi väärtusi, mille korral ei ole võimalik selle avaldise väärtust arvutada. Mitte ei küsita, millal on võimalik, vaid vastupidi. Just nimelt küsitakse, millal ei ole võimalik. No sellele küsimusele me saame ju vastata väga lihtsalt. Murru nimetajas ei tohi olla 0. Järelikult esimesel x ei tohi olla 0. Siin teisel avaldisel me ei tohi x asemel panna miinus 2 või pluss 2, sest sel juhul tekib siia nimetasse kohe 0. Ja kolmandal juhul loomulikult ei tohi panna miinus 2. See, mis on murru lugejas, ei ole praegusel juhul üleüldse tähtis. Nii et murru nimetaja ei tohi muutuda nulliks. Ja sellega ongi meil siis esimene alaülesanne lahendatud. Vaatame teist alaülesannet. Lahendada võrrand. Logaritm alusel 2. Näete, kolmest võrdub a-ga. Oja definitsiooni kohaselt 2 kuup võrdub a-ga. Järelikult see a peab olema 8, aga vaadake, see a on ju siin. Näete. Nii et 2 jagatud x-iga on 8 ja loomulikult, kui me siit nüüd kasutades võrde põhiomadust, 8 x-i võrdub 2-ga, arvutame x-i välja, siis me saame, et x on 0,25. Nii et ka see teine küsimus oli hästi lihtne. Ja vaadake nüüd kolmandat. Pange video jälle pausi peale ja püüdke see kolmas nüüd ise ära teha ja siis kontrollime, vaatame, et kas teil tuli õigesti välja või mitte.
mitte. Ma siiski loodan, et teete selle ülesande õigesti. Aga video korraks selle pausile. Nii. Ja kolmas näete. Koostame avaldise. A liita B jagatud C-ga. Nii et siin loomulikult ei tohi need tehet järjekorda sasse ajada. A-le, näete, 2 jagatud X-iga. Liidame siis B ja C jagatise. B jagatud C-ga. Näete, see avaldis on siia kirja pandud. Nüüd, kui me hakkame seda avaldist lihtsustama, siis kõigepealt teeme ära jagamise tehte. Ja siis liidame. Ehk siis 2 jagatud x-iga ja nüüd vaatame, mis meil siin on. X ruut miinus 4. Ahaa, see läheb ju ruutude ahe valemi järgi. Ja siin ei juhtu üldse midagi. Nii et näete, 4, murru nimetajasse siia alla, kirjutan x plus 2, x miinus 2. Ja tuletan meelde, murdude jagamisel selle teise murru lugeja nimetame vahetame ära ja tulemused korrutame. Ehk siis see x plus 2 tuleb siia lugejasse ja x, mis siin on, läheb nimetajasse. Paneme tähele, x plus 2 saab taandada. Ehk siis 2 jagatud x-iga, näete, plus 4 x miinus 2 korda x. Nii, liitmine. Liitmisel leitakse alati ühine nimetaja. Ühiseks nimetajaks tuleb võtta siin, näete, x korda 2 miinus x, x miinus 2. Laiendajad, x miinus 2 ja 1. Edasi. Nüüd, näete, saame siit 2x lahutada 4. Liidame 4 juurde. Neljad koonduvad. Ja vaadake, selles murrus saab ka x-id taandada nüüd. X-id saab taandada ja vastus on 2 jagatud x miinus 2-ga. Nii et, kui ma nüüd rääkisin teie jaoks natuke liiga kiiresti, siis lihtsalt pange see video pausile ja vaadake rahulikult see lugu kõik üle. Teine võimalus on see, et selliste ülesannete korral, kus on mitu tehet, võib ka teha ju niimoodi, et teete selle jagamise täiesti eraldi ära ja seejärel liidate. Mitte ei tee nüüd ühes jorus, nagu praegu hetkel ma siin tegin. Mulle endale meeldib ka lahendada need ülesanded nii, et ma teen juppi kaupa, teen ära ühe tehte, siis teise, aga kuna see ülesan oli nõnda lühike, siis ma pidasin siin otstarbekaks praegu panna kirja kõik järjest. Ja see ülesanne, näete, kui oleks ära teinud, oleks saanud selle ülesande siis 10 punkti. Nii et ei olegi väga keeruline. Võtame järgmise ülesande. Jälle palun lugege ülesande tekst läbi ja pange video pausi peale. Mõelge hetk, et mida siin tahetakse ja kuidas me saame siis esimesele küsimusele vastata. Ehk siis selle esimese ala ülesande ära lahendada. Vaadake, on antud selline võrdus ja me peame avaldama B A kaudu. Ühe sõnaga me peame sellest võrdusest mingil mõistlikul viisil B kätte saama. Aga näete, kõigepealt kasutame võrde põhiomadust. 2 B-d plus 4 A-d on 3 korda A liita 6. Avand sulud. Ja viin selle 4 A-d kohe teisele poole. Vaadake, 2 B-d on 3 A-d liita 18 ja lahutada 4 A-d. Nüüd ma saan siin ju A-d kokku lugeda. Ma saan 2 B-d on 3 A-d miinus 4 A-d ehk miinus A ja plus 18. Ehk panin siis kirja, et 2 B-d on 18 lahutada A. Kuna küsitakse B-d, mitte kahte B-d, siis loomulikult ma pean nüüd selle viimase võrduse, mis siin tekis, mõlemad pooled jagama kahega ja seda ma ka teen ja kirjutan, et B on 9 lahutada 0,5 A-d. Kui soovite kirjutada murruna,
siis kirjutate, et 18 miinus a murrujoon all on 2. Nii et kas siis nii või teisiti. Teine küsimus. Leiame kõik a väärtused, mille korral b on 7 väiksem. Ehk siis me peame lahendama ühe võrratuse. B on väiksem kui 7. Aga näete, B on siin avaldatud. B on avaldatud, 9 miinus 0,5 a on vähem kui 7. Nii, nüüd viime 9 üle teisele poole. Ja saame, miinus 0,5 a on vähem kui 7 miinus 9. Aga 7 miinus 9 on miinus 2. Ja pange nüüd tähele, me jagame selle võrduse mõlemad pooled siis, kas miinus 0,5-ga või korrutame miinus 2-ga. Praegu teeme nii, et korrutame mõlemad pooled miinus 2-ga. Miks? Siis saame a ette arvu 1. Ja kui me korrutame võrratuse pooli või jagame negatiivse arvuga, siis muutub võrratuse märk alati vastupidiseks. Ehk näete, korrutan mõlemad pooled miinus 2-ga ja ma saan, et a on suurem kui 4. Võrratuse märk on väiksem kui, muutusmärgiks on suurem kui. Nii et, kui nüüd jälle on soovi vaadata see rahulikult kõik üle ja ise läbi veel korra teha, siis kerige lihtsalt video tagasi ja vaadake see asi uuesti läbi siis enne kui olete siis seda ülesannet uuesti lahendanud või vastupidi, et lahendage ülesanne siis veel korra ise ja vaadake siis jälle lahendust. Riigieksam 2019. Näete, avaldise lihtsustamise ülesanne. Vaatame, siin on ruutude summa. Sellist valemit meil ei ole, nii et siin midagi tagu välja mõelda ei anna. A plus B. Mitte midagi selle murruga teha ei saa, nii et ärge hakake mõtlema mingi taandamise peale, seda pole võimalik siin teha. Jagamine. Jagada ei saa enne, kui ilmselt oleme siin midagi siin nimetas ette võtnud. Vot siin on ruutude vahevalem. Ja pange tähele. Siit saab võtta sulgud ette B. Nii et video korraks selle pausile ja kas teete nüüd jagamise kõigepealt ära eraldi ja siis liitmise. Või teete kõik nüüd ühes jorus. See on nüüd teie enda valida, aga tehke nii nagu teile on koolis ka õpetatud, nii et midagi teistmoodi tegema ei pea. Ja vaadake, mis te saate lõppvastuseks. Nii et pange video pausile. Enne ma siis ei jätka. Ja vaatame. Nii, panin selle ülesande näete uuesti kirja. Esimest murdu ma ei saa puutuda ja torkida. Temaga ei saa midagi teha. Küll aga, näete, A ruut miinus B ruut. Kirjutan lahti. Ja siit võtan B sulgud ette. Sulgudesse jääb loomulikult sel juhul a miinus b. Nüüd on selge, ma pean ära tegema jagamise tehte. Näete, esimene murd on täpselt nii nagu on. Siin, esimese murruga, ei ole mul mitte midagi peale hakata. Jätan täpselt nii nagu on. 2a ruutu, a plus b, a miinus b. Pange tähele, täpselt nii ei. Jagamise tehe, teine murd, pööratakse ringi, b kord a miinus b, näete, tuleb siia lugejasse, a elab oma elu edasi siin murrujoone all. Ja nüüd ma saan ilmselt taandada. Näete, a miinus b taanduvad ja a saab ka taandada. Et vaadake nüüd hästi olega, mis jäi alles. Esimene murd, täies hiilguses, mitte midagi juhtunud. Teises murrus, a miinus b taandub, a taandub ja jääb, näete, 2 korda a korda b ja murrujoon all a liita b. Nii et oli päris keeruline, aga me saime hakkama.
Edasi on juba elu hoopis lihtsam sellepärast, et näete, meil tekkisid kaks murdu, millel on täpselt üks ja sama nimetaja. Tegemist on ühenimeliste murdudega. Liidame, ühiseks nimetaks ongi A plus B. Ja nüüd õnne ja rõõmu. Vaadake, murru lugejasse tuleb ju otse kohe valem. A ruut plus 2AB plus B ruut. Loomulikult on see summa ruut. Ja näete, siit A plus B ruut ja A plus B, siit saame taandada ja vastus on A liita B. Nii et nii lihtne see ülesanne näete oligi. Aga kui nüüd siin mõne koha peal tekkisid teil probleemid, tekkisid mingid raskused, siis vaadake võib-olla see video teist korda nüüd selle ülesande lahendust lihtsalt vaadake üle. Kui sellest on abi, on väga hea ja kui ei ole, siis küsige oma matemaatika õpetaja või mõne teadjama inimese käest, et kuidas siis sellist ülesannet tuleb lahendada. Nii et lõppu kirjutame vastuse. 2018 riigeksam. Näete, lugege tekst jällegi läbi. Kõigepealt peame lihtsustama avaldise. Näete, avaldis on selline. Aga see pole veel kõik. Me peame arvutama selle avaldise täpse väärtuse. Kui x ja y saadakse, näete, nende kahe võrrandi lahendamisel. Nii et siin on ikka mõeldi välja päris hea ülesanne, aga püüame siis hakkama saada. Loomulikult me alustame algusest. Me kõigepealt lihtsustame selle avaldise. Pange nüüd tähele. Siit, näete, saab võtta sulgud ette midagi, kui tahame. No kas me tahame, see on nüüd oma ette küsimus. Ja vaadake, siin murru lugejas on valem. Vot seda peab ära nägema, et siin on ruutude vahe valem. 3x miinus y korda 3x plus y. Ja kui me siit võtame nelja sulgud ette, nagu jutt oli, et kas me tahame või ei taha, mõistlik on ikkagi võtta. Võtame siis nelja sulgud ette ja sulgudesse jääb 3x lahutada y. Ja nüüd märkate, et 3x miinus y saab taandada. Alles jääb 3x plus y jagatud 4-ga ja lahutada 3x miinus y jagatud 12-ga. Täpselt nii ongi. Ja loomulikult siit saame nüüd ühiseks nimetajaks arvu 12. 12 jagatud 4-ga laiendaks tuleb 3. Ja 12 ja 12 laiendaja on 1, seda ma ei kirjuta siia. See ei ole mitte astendaja, see on laiendaja, eks ole, jah? Nii, saame 9x plus 3y lahutada 3x. Ja nüüd pange tähele, meil on 2 miinust järjest. Järelikult tuleb kokku plus. Ja nüüd vaatame. 9x-ist lahutame ära 3x, on 6x. 3y-le paneme ühe y juurde, on kokku 4y-it ja siit saame võtta sulgud ette 2. 2 sulgud ette ja näete, me saame siin ilusasti siis taandada, et vastus 3x plus 2y-it ja jagatud kõik 6-ga. Nii et päris selline keeruline avaldise lihtsustamine. Nüüd me oleme saanud selle avaldise siis nii lihtsaks, kui vähegi annab, midagi paremat siit ette võtta enam. Tundub, et ei saa. Aga nüüd on veel x, y üldse arvutamata, nii et teeme selle töö ka siis ära. Kõigepealt, 8-astmes x on 16. 8-astmes x on 16. Ja loomulikult me saame siit ju näete kirjutada, et 8 on 2 kuup. Ehk 2-astmes 3x, 16 on 2-astmes 4, 3x võrdub 4-ga ja x on siit 4/3. Nii et sellise pisikese eksponent võrrandi lahendamisega meie hätta jääda mingile
juhul ei tohi. Nüüd logaritm võrrand. Logaritm võrrandiga ei ole ka keeruline lugu, sest vaadake, näete, sellel võrrandil siin jah on tundmatu, aga pange tähele, mis on paremal pool. Logaritm 16 alusel 2 ja selle me saame kohe välja arvutada. Logaritmi definitsiooni järgi 2 astmes midagi on 16. Ja loomulikult see midagi on siis 4. Nii et näete, parem pool lihtsustub kohe. Vasaku poolega ei juhtu midagi. Saame siia 8 miinus 4 on 4 ja nüüd kasutame veel korra logaritmi definitsiooni. 2 astmes 4 on y plus 8, ehk y plus 8 on siis 16, kus tuleb välja, et y on 8. Nii et näete, x on 4 kolmandikku ja y on 8. Ja nüüd me peame siis välja arvutama vot selle avaldise väärtuse. Nii, panen selle avaldise näete siia kirja ja asendan x-i 4 kolmandikuga ja y asemele panen 8. Ja lihtsalt tuim arvutustöö, mis kui te teete kõik korralikult, annab teile siis ilusa vastuse, et selle avaldise täpne väärtus tuleb siis 3,1 kolmandik. Ja selle avaldise lihtsustatud kuju on näete 3x plus 2y jagatud 6. Ka see ülesanne oli siis väärt 10 punkti, nii et lahendat õigesti oleks 10 punkti olnud käes. Täpselt sama jutta kui eelmist ülesannete korral. Kui tekis tahtmine nüüd veel kord see ülesanne läbi lahendada, siis võtke kirige video tagasi, lahendage ise läbi ja siis võrrelge tulemusi. Ülesanne aastast 2017. Järjekordne avaldise lihtsustamine ja selle avaldise väärtuse arvutamine. Kõigepealt hakkame vaatama avaldist. A ruut miinus A. Siin te märkate, et siit me saame A võtta sulgud ette. Jagamise tehe. No selge. 9 lahutada A ruut. See ilmselt on juba selge siin, et tekib jällegi ruutude vahe valem. Juba, mis ta siin tekib, ta ongi olemas juba siin põhimõtteliselt. Me peame selle 9 minus A ruudu lahti kirjutama. Nii et näete, panen selle avaldise siia kirja nüüd ja hakkame vaatama. Kõigepealt A sulgud ette, A minus 1 jääb sulgudesse, siin on A minus 1, selle teise murruga ei juhtu midagi. A miinus 1 on siin nimetajas, siin on A miinus 1 järelikult. Näete liitmise tehe. Mul tuleb võtta siis ühiseks nimetajaks A korda A miinus 1. Laiendajaks tuleb siia 1 ja siia tuleb A. Nii et ma loodan, et see on ka aru saada. Ja kokku tekib meil pärast liitmist murru lugejasse siis 3 liit A. Kõik see on jagatud A korda A miinus 1. Nüüd näete selle tagumise murru. Ma kirjutan lahti 3 miinus A, 3 plus A. Jagatud A miinus 1. Ja nüüd on siis õige hetk pöörata see tagumine murd kummoli ja tulemused korrutada. Ja vaadake, 3 plus A, A miinus 1, A miinus 1. 3 miinus A ja 3 plus A tuleb kõik siia murrujoon alla. Nüüd läheb siin üheks metsikuks taandamiseks. 3 plus A ja 3 plus A taanduvad. A miinus 1 ja A miinus 1 taanduvad. Ja alles jääb, näete, murrujoon alla A ja 3 miinus A. Siin ei saa enam midagi teha. Nii et oleme selle avaldise teinud siis nii lihtsaks, kui vähegi seda annab teha. Nüüd vaatame edasi. Arvutame väärtuse, kui A on, näete, logaritm 16 alusel 2. Me peame leidma selle logaritmi väärtuse, loomulikult me leiame selle peast.
kaks astmes midagi on 16. No see midagi on ilmselt 4. Kaks astmes 4 on 16. Nii et näete, siin on siis see kirja pandud. Ja nüüd peab vabalt see väärtus arvutama. 1 jagatud a, 3 minus a ja a asemele panen 4, siis tuleb 4 korda ja 3 miinus 4 miinus 1. Nii et kokku tuleb vastus siis miinus 1 neljandik ehk miinus 0,25. Ja panengi vastuse kirja. Ülesanne aastast 2016. Jälle, näete, jälle avaldise lihtsustamine, aga vaadake seekord. Mis nii ei ole mitte jagamine, vaid seekord on korrutamine, nii et näete, ega ei ole, et iga aasta on jagamine. Mõnikord korrutatakse ka. Vaatame. 9x plus 6. Kohe hakkab silma, et need kaks avaldist, mis siin murrajoone peal ja murrajoone all on, on üksteise sugulased. Sest vaadake, kui ma võtan murrajoone pealt, siit ülevalt, kolme sulgud ette, siis ma saangi 3x plus 2. Mitte mingil juhul ma ei soovita seda alumist osa hakata siin summa ruudu valemiga lahti kirjutama, sest siis me saame küll õige tulemusega edasi, me ei saa enam midagi teha. Nii et pigem siis ikka, näete, peab märkama seda, et siin sulgude ettevõtmine on ilmselt ikkagi mõistlikum. Ja paneme siis, näete, selle ülesande siia kirja. 3 sulgud ette, sulgudesse jääb 3x plus 2. 3x plus 2 ruudus on murrujoon all ja kuna meil on korrutamise tehe, siis see 9x ruut miinus 4 tuleb murrujoone peale, aga me kirjutame ta kohe ruutude vahevalemiga lahti. 3x plus 2 korda 3x miinus 2. Ja nüüd ei ole enam mitte midagi muud teha, kui näete 3x plus 2 ja 3x plus 2 on 3x plus 2 sulgudes ja ruudus. Nii et näete, murru nimetaja siin taandub ära ja need kaks liiget lähevad koos siis sõbralikult minema. Ja alles jääb 3. Ja siit 3x miinus 2, ehk siis 9x miinus 6. Nüüd peame välja arvutama selle avaldise väärtuse. No teeme selle ka siis ära. Nüüd negatiivne astme näitaja. Aga kas me laseme ennast sellest häirida? Hoopiski mitte. Nimelt, 81, tuletan meelde, on arvu 3 aste. Ja pange tähele. 81, näete, on 3 astmes 4. Ja nüüd astme astendamisel astme näitajad korrutame. 4 korda miinus 1 neljandik annab kokku miinus 1. Ja 3 astmes miinus 1 on 1 kolmandik. See on nüüd see negatiivse astendajaga lugu siis, eks ole, et kui astme näitaja negatiivne arv, et mis siis saab. Nii et see lugu veel vaadake siis üle, seal kus olid meil siis eksponent ja logaritm võrrandi lahendamine, seal olid ka need astmete valemid. Ja näete, nüüd me peame arvutama välja avaldise väärtuse, avaldise meil siin. 9x lahutada 6, 9x lahutada 6 on 9 korda 1 kolmandik, sest näete, x on 1 kolmandik, lahutame 6. 9 jagame 3-ga peast muidugi, tuleb 3 ja 3-est lahutame 6, saame miinus 3. Nii et selle ülesandega saame kiiresti hakkama aastal 2015. Hoopis teisest mastist ülesanne. Vaadake, pange video pausile ja ma loodan väga, et te saate sellega ise hakkama. Aga meie jätkame. Nii et need, kes nüüd videot pausile ei pannud, siis räägin ära ka selle osa, et näete, siin on siis murrud, murrud on astmes, siis on astmete jagamine
ja astme astendamine. Nii et selleks, et siis eksamil seda laadi ülesandeid korralikult teha, astendamise valemid peavad olema laitmatult peas muidugi. Et neid ei hakka enam seal siis eksamitööd kirjutades välja mõtlema ja tihti peale tekivad uued valemid, mida inimkond pole seni veel näinud, justkui minne tavaliselt ei ole ka õiged. Mida nüüd arvata selle asja kohta siin lõpus, kus A on positiivne arv ja B ei ole null? Ärge arvake midagi. Need lihtsalt on pandud kirja selleks, et selle avaldise väärtust oleks võimalik arvutada. Need on lihtsalt lisatingimused, aga me neid tegelikult selle ülesande lahendamisel ei kasuta. Ja hakkame vaatama. Murru astendamine. Näete, ma panin selle ülesande uuesti siia kirja pikk joru. Nüüd jagatise astendamisel. Tuleb murru lugeja ja nimetaja võtta astmesse. Ja siin on omakorda veel korrutise astendamine. Nii et kaks valemit lähevad korraga mängu. 6 läheb astmesse 4, korda A läheb astmesse 4, B läheb astmesse 4, B läheb astmesse 4, näete korrutamine, 3 läheb astmesse 4 ja A astmesse 4. Nii et ütleme ausalt, siin on kirjutamise vaev. Edasi, astmete jagamisel astmenäitajad lahutatakse. 3 võtan 2,5 ära, jääb alles 0,5. Astme astendamisel astmenäitajad korrutatakse. 6 korda 1 12 on jälle 0,5. Ja meie suureks rõõmuks need kaks liiget näete siin, mis olid ülesandes, koonduvad. Jääb alles ainult see murd, õigemini siis kahe murru korrutamine, aga kahe murru korrutamisel kirjutame kogu selle loo ühe murrujoone peale. Siin mul midagi kommenteerida ei ole. Panete tähele, et B-astmes 4 taanduvad, A-astmes 4 taanduvad ja nüüd ärge hakake neid astmed välja arvutama. Teil on nulga lihtsam näha, et mõlemad on astmest 4. Järelikult näete, ma kirjutan, see on 6/3, astmest 4. Ja 6/3 on 2 ja 2/4 on 16. Nüüd kui keegi küsib, et kas see on vale, kui ma arvutan välja 6/4 ja 3/4. No ei ole vale, muidugi, eks ole. Aga no saab ju lihtsamalt. Aga kui kellelgi meeldivad sellised pikad ja käänulised teed, siis head teed minna. Ei saa mina ka siin kedagi takistada, aga saan ainult soovitada. Nii et selle ülesande vastus on, näete meil siis siin 16. Nii, ja vaatame lõpetuseks siis ühe natukene ägedama ülesande aastast 2020, mis oli laial eksamil. Näete, on antud murrud, kus A on positiivne reaalarv. Koostage avaldis A korda B. Nii, palun vaadake neid avaldisi nüüd ja püüdke siis kirja panna neid avaldiste korrutis. Aga loomulikult selleks, et te kohe ei näeks, mida ma edasi räägin, siis pange video pausile ja proovige teha. Nüüd nendega, kes videot pausile ei pannud, me loomulikult jätkame. Nii et näete, A ja B korrutis. A ja B korrutis. Ja nüüd pange tähele. A miinus 4. A liita ruutjuur A. A ruutjuur A liita A. Ja näete, siin on siis veel selline vigur. Ja nüüd lähevadki käiku siis need teisendused, millega me täna seda videotundi alustasime. Ütlesin, eks ole, et näete, ruutude vahe valem ja selle ruutude vahe valemi selline analoog. Ja pange tähele, A miinus 4 me saame ju näete panna kirja korrutisena. Ruutjuur A lahutada 2, ruutjuur A liita 2. Siit A liita ruutjuur A me saame sulgud ette võtta ruutjuur A. Võtame ruutjuur A sulgud ette, sulgudes jääb ruutjuur A liita 1.
Nii et kes seda ei usu, siis vaatame ka avamisulud. Ruut ju raa korda ruut ju raa annab meile kokku A ja liita ruut ju raa. Täpselt see, mis siin kirjas on. Edasi, teine murd. Siit võtame A sulgud ette. Näete, A sulgud ees, ruut ju raa liita 1. Ja siit võtame jälle ruut ju raa sulgud ette. Ruut ju raa sulgud ette, ruut ju raa liita 2. Nii et päris paras tulevärk toimus, aga vaadake, nüüd need ruut ju raa liita 2 saab taandada. Edasi ruut ju raa korda ruut ju raa annab meile kokku A. Nii et kui te nüüd hästi hoolega vaatate, siis tegelikult jääb alles ainult üks ainuke liige siit, see esimene. Ruut ju raa lahutada 2. Vaatame veel korra, näete, ruut ju raa plus 2 taandub. Ruut ju raa ja ruut ju raa annavad kokku A, nii et saab taandada. Ja ruut ju raa plus 1 ja see ruut ju raa plus 1 taandub ka ära. Nii et näete, selline lugu. Läks võimalik ikka väga lihtsaks. Ja nüüd tuleb välja arvutada siis A väärtus, mille korral A ja B korrutis võrdub 1, ehk see avaldis võrdub 1. Ruut ju raa lahutada 2 on 1, viime selle 2 üle, ruut ju raa on 3 ja siit ei ole midagi keerulist nüüd. Võtame mõlemad pooled ruutu ja saame taan 9. Nii et näete, laia eksami selline ülesanne, palju ta punkte andis, see jäägu saladuseks, kes tahab uurida neid ülesandeid, vaatab siis kas minu eksamiraamatust või siis otsib kusagilt mujalt, aga mõne punkti ikka võis saad saada küll. Aga ütlen veel korra, see oli laia eksami ülesanne. Ja nüüd siis, mis ma siis ikka ütlen teile, näete, selle väikse ekskursi siin avaldiste maailmas me lõpetame. Kohtume ka juba üsna peatselt järgmistes videotundides. Olge terved ja nägemiseni!